Стагана шена эчигах маха аьлла, къастий Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах лазавар чӀогӀа хир долун дела. Стага эчигах маха шена коьртах хӀоттийтар, иза цуьнан волехь ма дара, шена хьанал йоцуш йолчу зудчух хьакхаваларал а, бохура Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара уггар лахара долу хьал ду элчано хьахош дерг. Хьакхавалар. ПӀелг бен бацахь кхеттарг. И хьакхавалар, оццул долу хьакхавалар, кхин сов дерг ма, иза тӀаккха кхин доккха ду. Амма оццул хьакхаваларал а хьуна волехь ма дара, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эчигах маха хьайн коьртах Ӏиттийтар. И хьакхалучул а. Оццул чӀогӀа дихкина хьарам дира ислам дино и цу тайпа долу гӀуллакх. ЧӀогӀа нах я вайн юкъахь терго кӀезгеш долу гӀуллакх а дара иза. Ткъа кхечу агӀор аьлча, юха а селхана томара вай дийцинчун тӀе цу зудчун сий дар юха а цу ислам дино лардеш. Зудчух ца хууш бохуш, куьг кхетар а хила йиш йолуш дац, и лардеш ду. Амма цуьнан барам я цуьнан кхерамалла оцу хьадисехь Пайхамар ма-йиццара доккха леринера элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я ислам дино. Деккъа хьан кхеташ берг пӀелг бен бацахь а, хьуна коьртах хьайн эчиг маха Ӏиттийтар, иза волехь ма дара хьуна, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ойла е дуьйцуш верг Пайхамар хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀа шен Къуръан чохь тоьшалла дина волу: «لا ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى». Шена хетарг, шегара къамел деш вац иза. Цо дуьйцучуьнга дерриге а Делера хаамца ду, аьлла, АллахӀа шена Къуръан чохь тоьшалла дина волу пайхамар ву иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вуьшта аьлча, цхьа воккхачун хьехар пайде ду, воккхачун кхетам гӀо вай, воккха а вара-кх иза. Баккхий берш-м бес-бесара хуьлу, массеран ца хуьлу хьекъал, кхетам цхьатерра а, амма и цу кхетам болчарна юкъахь уггар лакхара верг вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу дерригенал а тӀехула Делера шена хаам бохуш, АллахӀа шена тоьшалла динарг вара иза. Шегара дуьйцуш дац цо дуьйцург. Делера хаамца бен дуьйцуш вац иза аьлла. Жабраил-малайк тӀедогӀуш, цо шена хьехар деш верг вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха хӀинца дустахь и хьал, цу пайхамар ас дерриге агӀо ларий докъахь элчано бохучуьнга ла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хӀинца хьуна дийр долу хьехар хийрачу зудчух, хьуна хьанал йоцучу зудчух, хьан пӀелг бен ца кхетахь а, оццул барам бен дацахь, и хьан хьакхавалар, цуьлла а, и хьайн хуьлуьйтучул а хьуна волехь ма дара хьуна боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эчиг маха хьайн коьртах Ӏиттийтар. Цу хӀоттой ахь цуьнан барамал, цуьнан доккхал элчано цуьнан хӀоттийна меттиг. Иштта дара, вукху агӀор аьлча, цу зудчунна дина долу сий ислам дино, иза мила-милла тӀехьоьжуьйтуш я мила-милла тӀехьакхавала пурба луш дац. Иза деза хӀума ду, цундела иза лардеш ду. И дерриге селхана вай дийцинарг, хӀинца хӀара, и дерриге цу зудчун го бу-кх ислам дино ларбеш. Цуьнан улле хьо ца гӀоьртуьйтуш, цуьнан гонах дӀа йоьттина керт ю-кх иза ислам дино. Аццул цуьнан меттиг луш, цуьнан сий лардеш. Цуьнгахула довш ду сий, цуьнгахула лара а ло и сий. Цу зудчуьнгахула динна доьзалийн сий дов. Цу зудчуьнгахула дин доьзалийн сий лара а ло. Мелхо а тайпана тукхам сий а цхьаьна дов цу зудчуьнгахула. И цу зудчуьнгахула лара а ло иза. Цундела ислам дино дукха чӀогӀа леррина, дукха чӀогӀа леррина йоьттина керт ю цуьнан. Дукха чӀогӀа лакхара цуьнан меттиг хиларна, и цуьнан баларна, и цуьнан сий лардеш, цуьнан сий гал ца далийта, цуьнан сийх хьаса а ца хьакхабалийта, ислам дино цу кепара лардеш ду цу зудчух доьзнарг цуьнан ерриге агӀонашца. Ткъа цу стаган агӀо вай йийцича, цуьнан чӀогӀа кхераме агӀо яра кху тайпа дерг лар ца дар. Вайн ма-гарра, цу хьадисо вайн дуьйцург, уггар лахара болу барамца хьо хьакхавалар а цхьаьна, иза оццул доккха лерира. Ткъа муха хила деза хьал, нус яй, шича яй, гергара яй, накъостий нана яй бохуш, марбетта лучеран хьал муха хила деза тӀаккха? Иштта хӀума да дац ислам динехь. И нус ялахь, и накъостий зуда ялахь, и накъостий нана ялахь, и йиша ялахь, и шича ялахь, накъостий йиша. Иза шича ялахь, маьхча ялахь, хьуна хьарам ерг, и ерриге а цу тайпа йолу, я цу агӀонашкахь йолу муьлхха зуда а хьуна ислам дино бакъо ца елла марветтавала. Хьуна йиша санна хетий, нана санна хетий да дац. Хьайн накъостий нана хьуна хьайн нана санна хетий, и да дац. И йоккха юй, да дац. Ислам дино хьарам дина ду иза. Ислам дино тоьхна долу доза ду иза, и хьан хадо йиш йоцуш. Ислам дин доза ду ахь лардеш дерг. 15-ра ваьллачул тӀаьхьа иза хьан ненан доттагӀа ялахь, я хьан накъостий нана и ялахь, я хьан шича ялахь, я маьхча ялахь, я чуьра вешин зуда ялахь, маракхетар бохуш дерг, я хӀума дӀасакховдош куьг кхетар бохуш дерг цхьана ур-атталла да дац. Цуьнан хьарамалла муха ду аьлча, хӀокху хьадисо ма-дийццара ду. Цуьнан хьарамалла, ахь хьайн коьртах хӀинца мах Ӏиттийтинехь, иза волий ма дара хьуна, боху Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и мара оьккхучул а ца боху дера. Цхьа кӀеззиг куьг кхетачул а боху, мара эккхар аьлча-м, и-м гуттар генара дерг ма ду. И-м гуттар телхинарг ма ду. Иза-м тӀаккха кхин а доккха ду. ХӀокхахь мах Ӏиттийтар аьлча чекхдолуш дац, хӀара кхин а доккха ду. ТӀаккха вайн юкъахь Ӏадат хилла, вай Ӏадат и дацахь а, вай Ӏадат ду моьттуш, вайн юкъахь лелаш долу несанний, шичанний, тӀаккха йоккха ю иза, ненан доттагӀа юй, накъостий нана юй бохуш, и марбетта балар бохуш долу хӀума, иза чӀогӀа кхераме гӀуллакх ду. Иза цуьнан Ӏазап, цуьнан хьарамалла доккха долуш долу гӀуллакх ду. И ислам дино чӀогӀа дихкина долу гӀуллакх ду. Селхана а вай ма-дийццара, юха а кхета дезаш долу хӀума а ду хӀара. Мара ца кхета, эхь хета дезаш дац. И мара кхета ду эхь хета дезаш. И эхь шен меттехь хила дезаш ду. Шен меттехь доцуш долу эхь, и эхь дац. И хьуна хеташ хир ду иза, амма и эхь дац. И шен меттехь доцург. Хьуна мара кхета хета дезаш ду эхь. И вай хьаха ма-дарра, и муьлхха тайпана ялахь и зуда. И мара ца кхета хета дезаш дац. ТӀаккха юха а, селханлера лазам санна, вай ма-бийццара, хӀара а бу иштта ша лазам, вайн юкъахь нах кхеташ боцуш болу лазам. ТӀаккха уьш маца кхетар бу, кхеташ болчара и лар ца дича? Кхечу болчара и лар ца дича, кхечу болчара шен чохь и хьеха ца хьехча, Ӏама ца дича, кхечу болчара шен чохь берш цунах кхета ца бича, царна дийца ца дийцича, маца кхетар ду тӀаккха иза? Иштта и кхечу болчара шайна тӀехь кхочуш а лара а и ца дича, маца кхетар ду иза? И зуда, и муха кепариг елахь, и хьан гергарниг елахь, и хьуна мара кхета йоьлча, цунах мара ца кхета юхаваьлла кхето дезаш ву хьо. Кхетар бац аьлла, хӀора а иштта дӀалелча, кхета маца кхета тӀаккха? Маца хир долуш ду и кхетар тӀаккха? Цундела и ца кхеташ верг кхето везаш ву. Хьо хийра хеташ дац, я хьо гергара ца хеташ дац, я вон ойла йолуш дац, я боьха ойла йолуш дац. Бусулба дино хӀоттийна доза ду хӀара, хӀара вай хадо йиш яц. Хьуна ца девза хир ду и, цундела хьуна довзуьйтуш ву со аьлла. Стаг шена мара кхета йоьлча, довзийта дезаш. Иштта зудчунна нисло цу тайпа дерг. Нус и ялахь, я шича и ялахь, маьхча и ялахь, цуьнан мара кхеташ, цуьнан гонаха гергара, чоьхьара, божарий. ТӀаккха ша хӀун дан деза ца хууш юхий. Йоха хӀума а дац. Билгалдан деза-кх. Хаьа, хьо гергара вуй, вай гергара дуй, хьо уллера вуй, ша дерриге а. Амма хӀара бусулба дино хӀоттийна доза ду-кх, хӀара хадо йиш яц вай. Мара кхета йиш яц. Хьо шича валахь, хьо маьхча валахь, хьо марваша валахь, мара кхета йиш яц. ХӀара ислам дино хӀоттийна долу доза ду хӀара. АллахӀ шарӀано хӀоттийна болу барам бу хӀара. ХӀара вай бохо йиш яц аьлла. Иштта шинне агӀоно шена тӀенисделлачо кхета а деш. Цу дерригенал а хьалха, хӀораммо а шен чохь болх беш. Шен хӀусамнана ялахь, шен йоӀ ялахь, шен нана ялахь, шен йиша ялахь. Цу тайпа долу гӀуллакхаш муха лело деза, цунах ларвала везий, деккъа цу йишин нанас чекхдолуш дац, шен чохь болу божаршца а цхьаьна, и кӀант валахь, и ваша валахь, и да валахь, цаьрца а цхьаьна кхето дезарг ду иза. ХӀокхаьрга хьан мара кхета йиш яц, хӀокхаьрга хьан вукхарна мара кхета йиш яц аьлла дуьйцуш. Хьан гергара бу уьш, шича, маьхча, нус, гергара бу. Делахь шу вовшийн мара кхета йиш йолуш дац. Ислам дино хӀоттийна доза ду иза, вай ваьшкара хадо йиш йолуш дац. Вай Ӏадаташкахь дац, вай Ӏадаташкахь аьппаш бу. Вай Ӏадаташкахь дац зударшна мара хӀоттавалар. Зудчун куьг лоций зуда ялош, божарш зуда араяккхар, нускал арадоккху бохуш, дац и вай Ӏадаташкара. ГӀазкхийн Ӏадаташкара вай хьаэцна, вайна вешан Ӏадаташ ца девзаш, хьоле вай кхаьччу хенахь, и вешан дуьне моьттина долу Ӏадаташ ду уьш. Вай Ӏадаташ дац зударшна мара беттабалар. Зударий вай Ӏадаташкахь я вай хьалха дайшкахь хуьлуш а ца хилла, божаршна хьалха хьийзаш, могуш-паргӀат хаьттина, чувеанчуьнга, тӀевеанчуьнга йистхилар доцург, кхин гойтуш а я кхин хуьлуш а, мара беттабаларш бохург муха хуьлу динехь мегаш дацахь а, юха а вай Ӏадатера дацахь а, вай къоман юкъадеана долу хелхар бохуш долу хӀума, вайн массарна а девзаш ма ду цу хелхарехь, ца хууш, ца хууш халха волчо, цу шеца халха йолчунах куьг кхетча, ловзарг са ца дой, тухий цунна куьг доккхуш хилий. Вайн массарна девзарг ма ду иза. Оццул шога хилла вай Ӏадаташкахь зудчух кхетар бохуш дерг. Мара беттабалар бохуш дерш, уьш вай Ӏадаташна я ислам динан уллера а дац. Вай Ӏадаташ я ислам дин ца девзаш долу тахана вайна тардина-кх уьш вай Ӏадаташ ду аьлла. Уьш ца лело тахана эхь а хеташ. Амма уьш чӀогӀа кхераме дерш ду. Цу тайпа долу и селхана вай дийцинарг, хӀара цуьнца кхин цхьаъ, хӀара санна долу гӀуллакхаш вайн юкъахь дукха аччий а девлла лелаш, Ӏадате а дирзина, вай къобал а дина, вайн юкъахь дӀадоьлхуш уьш далахь а, амма церан къина агӀор, церан Ӏесалла, Далла хьан Ӏеса хилар агӀор, иза доккха ду. И доккха хилар совнах, хьо мархи баттахь ахь дина долу муьлхха а къа кхечу хан чохь динчул а доккхох хуьлуш ду хьан. ТӀаккха вай мархий бутт болабелча юьхьанца дуьйцуш вай схьадогӀуш ма-хиллара, мархий бутт хьо хийцало бутт бу. Хьайгара дерриге а вон хӀума дӀадоккхуш, дикачу агӀора хьо хийцало бутт бу иза. ХӀара тайпа долу гӀуллакхаш уггар хьалха ахь тӀаккха хьайгара дӀадаха дезаш ду, ахь нисдан дезаш ду. Хьайна тӀехь хуьлийла иза, хьайна гонаха гергара чоьхьара болчу зударшкахь я божаршкахь хуьлийла иза. Ахь нисдан дезарг, кхето дезарг, царна довзийта дезарг, хьеха дезарг ду иза. ХӀинца хӀокху хӀуманах хийцадала дезаш ду вай. Вай хӀинцалц мардетта лора, амма ислам дино магийна дац вайна хууш ду. Я хууш ца хиллехь, хӀинца хиъна вайна. Цундела хӀокхул тӀаьхьа хӀара кху тайпа дерг хилийта йиш йолуш дац аьлла. ТӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду хаьий хьуна? Ахь вон хӀума Ӏаддитар, Ӏеса хӀума хьайгара дӀадаккхар, иза хьуна ял ю. И вон хӀума хьо лелош хьо вацахь а, хьан Ӏадатехь и леладар дацахь а, хӀара ислам дино хьарам дина ду, ас и кхин лелор дац аьлла хьан нийят кхоллой, и мара кхета меттиг хьуна масуза нисло, хьо цигахь мара масуза ца кхета, хьуна дӀаязъеш ял ю. Хьо иштта а вацара хӀинццалц мара кхеташ, шичан я несан. Амма хӀинца нийят ди-кх ахь мара кхеташ хьо хиллехь а, дӀадаьккхи ахь иза, ца хиллехь а, нийят ди-кх ахь, хӀара ислам дино сайна магийна ца хиларна, и гӀуллакх кхин сайгахь ца хуьлуьйту ас аьлла, дӀадаьккхи-кх ахь хьайгара иза. ХӀинца хьан дахарехь хьо кхин 100 шарахь вахахь а, цу 100 шарахь хьуна цхьа эзарза тӀенислохь, миллион тӀенислохь хьуна меттиг, и мара кхетар волуш йолу меттиг. Амма хьо цу меттехь мара масуза ца кхета, хьуна дӀаязъеш ял ю. А хаьий хьуна цу йолу доккхал дозалла лакхадолий, и мархи баттахь ахь хьайгахь нисдича, и мархи баттахь ахь хьайгара дӀадаьккхича и вон дерг, и мархи баттахь ахь хьайгахь тодича, хьайгахь доцуш долу дика дерг ахь хьайна тӀехь дӀахӀоттийча. Иштта вай нисдан дезаш долчу, ирча долчух цхьаъ дара иза вайн юкъара. Ткъа иштта цу юкъара ду юха божарш агӀор сагатдан дезарг. Божарш агӀор аьлча, декъа божарш тӀехь чекхдолуш дац, изза зударшна агӀора а долуш. Туьканахь хуьлийла ахча дӀасакховдош, я хӀума хьаоьцуш дӀалуш, цига ерг зуда елахь, божарий бу ларбала безаш. Цига верг стаг валахь, зударий бу ларбала безаш. Ахча дӀалуш куьг кхийтира, ца хууш куьг кхийтира, ца хууш да а дац. Хьайн куьг лардан дезаш ду. Ца хууш куьг ма кхетта, хьайн коьртах кхечу маха хилча, тӀаккха-м кхетар дацара ахь ца хууш. ТӀаккха хир дацара хьайн ахь дуьйцуш долу ца хууш. И машена тӀехь далахь, и такси тӀехь далахь, и автобус тӀехь далахь, ахча дӀасакховдош, я хӀума оьцуш, башхалла яц, цу тайпа йолу меттигашкахь. И зуда керста елахь, я и стаг керста валахь, башхалла яц. Шинне агӀоно лардан дезарг ду иза. ХӀокху хьадисехь хьахийнарг стаг зудчух куьг кхетар аьлла, цуьнан доьхкуш и агӀо хьахийнехь а, и зудчун сий лардеш, цуьнан агӀо ларбеш, йоьттина керта йолун дела иштта хьахийнехь а иза, амма цу юкъа йоьдуш зуда а ю. Зудчунна а ду иза изза къа, хийрачу боьрша стагах цуьнан куьг кхетар. Зудчунна а ду иштта хьарам, хийрачу боьрша стагах цуьнан куьг кхетар. Амма цу тайпа дерг дожар, божаршкара атта дужун дела, я божаршкара атта дала тарлуш и долун дела, зударийн эхь лакхара хиларна, уьш цунах чӀогӀа иштта ларлуш болу дела, стаг аьлла хьахийна цу хьадисехь. Амма даим шиннена а догӀуш ду и хьадис. Изза хьал, изза къа, изза цуьнан доккхалла зудчунна а ду, хийрачу боьрша стагах цуьнан куьг кхетар. И мара кхетарца хуьлийла, я ахча хӀума, оьцуш хӀума дӀасакховдийрца хуьлийла, башхалла а яц. Цундела и ца хууш бохуш куьг кхетар, иза а цхьаьна нисдан дезаш ду. Ца хууш хир дац хьуна лиъчахьана. Хьуна и кхета ца лиъчахьана, ца хууш хир дац. Карахь цо ахча хьакховдийнехь, зуда и ялахь, я стаг и валахь, тӀеяханарг зуда ялахь, цо ахча карахь хьакховдийнехь, ас охьадиллийтахьа иза. Ва Дала хьайна хӀоттийна долу доза лардан эхь хета хьуна, цуьнга и охьадилла аьлла. ХӀинца карахь цо хьакховдийнехь, ахь карахь хьаэца дезаш ду иза. Ас чу охьадилла алахь, ас хьайна хьалха охьадилла алахь. Цо охьадилличхьана цигара схьаоьцур ду ахь. Цуьнга и ала эхь хетча, Делах эхь ца хета. АллахӀа Къуръан чохь цундела цу тайпа долчу хьокъехь ма-аллара, нахах эхь хета царна, АллахӀах эхь ца хета царна. Ма дукхангахь долуш долу хьал ду иза. ЧӀогӀа дукхангахь долуш долу хьал ду и Къуръано вайна дуьйцург. Нахах эхь хета, АллахӀах эхь ца хета. АллахӀара хӀоттийна долу доза ахь и лар ца дахь, хьуна цуьнан Ӏазап дийцина, цуьнан кхерамалла а йийцина долу и Делан доза, иза хададо, нахах эхь хетий, АллахӀах эхь ца хеташ. Амма цулле хьуна и эхь АллахӀах хетта, цуьнах хьуна эхь ца хеташ, цу и лаьтташ верг стаг валахь, тӀевахана йолчу зудчун эхь ца хеташ, и лаьтташ ерг зуда елахь, тӀеваханчу стагана цунах и эхь ца хетта, и ахча аца охьадилла аьлла, цигара схьаэцча, хӀинца хьуна цхьа а Ӏазап дацара. ХӀинца ахь Делан доза хадийча, хьуна Делах эхь ца хеташ хуьлуш дерг хӀун ду? Хьуна хьо Ӏазапе хьакъ веш. Хьуна хьайн коьртах мах Ӏиттийтар волий ма дара аьлла, оццул доккха къа ду ахь латош дерг. Хьуна Делах хӀокхахь эхь ца хеташ, цуьнга и охьадилла ала. Амма хьуна и Делах долу эхь хетарал хьалха ахь, цу зудчух долу эхь хетар ахь хьалха даьккхича. ХӀинца цуьнан керара ахь схьа а эцна, цунах хьан куьг кхеттера аьлла, я цуьнга охьадилла аьлла, ахь хьайн куьг кхетарх хьо ларвеллера аьлла, хьуна цо хӀума ма ца до. Хьуна цо ка а ца туху, я коьртах маха а ца бетта цо, я цхьа хьо таӀзаре, Ӏазапе ца озаво, я хьан цхьаммо юьхь ца йоху, ахь ас охьадиллахь аьлча, цо охьадуьллур ду, цигара ахь хьаоьцур ду. Хьоьгара ур-атталла юьхь йоккхуш вац цхьа а, эхь стенах хета хьуна тӀаккха? Ай, охьадилла аьлла, охьа а ца дуьллича, ахь цуьнан керара схьаэцна, хьан цуьнан куьг кхетча, хӀинца хьуна хьайн коьртах мах Ӏоттийтинехь волий ма дара хьуна, боху пайхамар, и ахь дечул а. И ахь дийр а дацара, и куьг, и ца хууш кхета бохуш, и хьан куьг ца хууш мосазза кхета, я хууш кхетахь, аса коьртах кхетча хьайн мах балахьара. Амма хаалахь, и хьуна хӀинца ца кхетахь а, и кхета хьуна кечбеш буй. И хьуна кечбина буй, нагахь цу тайпа долчу хӀуманах хьо ларлуш вацахь. Ца хууш бохуш дерг цундела хила дезаш дац цигахь. Эхь иштта меттехь хета дезаш дац. И нийса доцуш долу эхь ду. Иштта тӀаккха цу юкъа доьду мелхо а, цу юкъахь ирча а, боьха а дерг хуьлу, цу юкъа дахана а ца Ӏаш, цу тӀехулахь лаьтташ. БалхӀа тӀехь, ца хаьа, я кхечхьана миччахь стагана нислойла иза, я зудчунна нислойла иза. Керста нахана юкъахь бехачарна алсам нислуш долу куьг кховдар, зудчо нисделча стаг ца оьцу куьг, хьан ца лоцу. Зудчуьнга и кховдийнехь стаг, ца лоцу стага зудчо и куьг схьа. И дац эхь, и ца лацар дац, и лацар ду эхь. Делах хета дезаш ду хьуна эхь. И хьан лаца, Делах эхь хета дезаш ду хьуна, и ца лаца, цунах хета дезаш дац. Ва хьан дин оццул сийсаз дин дац, хьан дин сийлахь дин ду. Хьан АллахӀ сийлахь уггар, сийлахь волу Дела ву хьан АллахӀ. Цу хьайн АллахӀ бохург лардеш ву хьо ала хьуна эхь хӀунда хеташ ду? Мерш вуьзу волу керстанах. Цунах эхь хетта, АллахӀ бохуш дерг, АллахӀ дазо хада хӀунда деш ду ахь? Цунах эхь хетта, и АллахӀах ца хеташ и эхь. Цундела миччахь нисвеллехь, хьо мел чӀогӀа даккхий гӀуллакхаш дуьйцуш вовшахкхетта валахь, мел бакъ лакхара хьаькамашца вовшахкхетта валахь, ца лоцу куьг хьан. Цу тӀехула дохахь дохийла дерриге а, хӀара дуьне а, хьан эхарт духур дац. Амма хьайн эхарт дохадахь, тӀаккха ваьлла хьо бакъдолчу дахарах. Хьайн эхарт ду ахь цундела лардан дезарг. Амма ахь эхарт лардинера аьлла, я Дала бохург хьалхадаьккхинера аьлла хаалахь, хьан дуьне а духур даций. Мелхо а цу АллахӀа лардийр ду хьуна хьан дуьне, хьайн эхарт ахь лардинехь, я Дала бохург ахь хьалхадаьккхинехь. АллахӀа хьан дуьне а, эхарт а шиъ а лардийр ду хьан тӀаккха. Цундела цу тайпа йолу гӀуллакхаш дерриге а иза чӀогӀа лардан дезарг дара. Стага а, зудчо а, шинне а агӀонна цхьатерра ду и хьарам хилар, иза доккха хилар, и хадош дерг Делан доза хилар. АллахӀ Шен нийса хила долуш новкъа нисдойла вай.